Mga nga huna-huna at tagipuson para sa pagpamati sa pulong sa Diyos nga pagawas ang sa iya malawali nga yaging padalagid para sa atong subong. Buhigin ninyo ako sa pag-abi-abi ang atong pastor na nagbalik, Pastor Lloyd Solatorio. Hey, ayan mong hapon sa tanan. Kaya tanlaw din namin kamo si mahilit ni kahap namin. Mahilit ni medyo matanlaw. Napasalamatan ko man ang Diyos sa isa ka pribilihin nyo na kung sa din makakalit kita direk na makashare mo naman sa pulong na nag atas ang kabuhi, kagsansaran sa nga itong nga Kristohan nga pagtuluhan. Okay, hindi na kita magdugay. Ganyan na pangabay ko ang tanan sa pagtindog, sa paghatag respeto, sa pagpamalanggong, sa mensahe nga ipaghatag sa atin sa Ginoo na makita sa John chapter 21. Verse 1 down to 17. So pag bulos-bulosan ato ilibasa ako sa number 1, then sa verse 2 kamo hasta matapos natin ang 17 ka mga bersikulo. Amen. Ang tulong sa Diyos nagasiling pagkaligad sa pila ka adlaw nagpakita liwat si Jesus sa iya mga sumulunod dito sa higad sa dagat sa Tiberias. Amo ini ang nakabo. Verse 2. Nagkalipot sila ni Simon Pedro, si Tomas na ginatawag sa kalit, si Nathaniel na talaga na sabot sa Galilea, ang mga nalang si Jesus ay pag-iitabo na sa tulungod. Verse 3. Karoon nagsiling si Simon Pedro sa iyak mga kaupod, bangisda ako. Nagsiling man sila, magaupod kami sa imo. Gani nagsakay sila sa sakayan kang nagpalawod, pero sa santo nga gabi, wala gid sila sing may nakuha. In verse 4, sa panungkot lang na akadaw, may nakita sila na nagamito ng ito sa bayon. Nagsilim si Jesus sa ila, mga abiyan may nakuha bala kamo, nagsabat siya, o kung nagsabat sila, wala gid. Verse 6. Nagsilim siya sa ila, iulog ninyo ang inyong bukot sa tuot ng kaisang sakayan, kaya may makuha kamo, dahil iulog nila ito ang ilang bukot. Pagbatak nila, hindi na sila kanahog tungod sa katamuhon sa in verse 7, nagsiling kay Pedro ang sumulunod na palangga ni Jesus. Ang Ginoo gali ato, pagkabati sila ni Pedro, ginsuksok niya ang iya bayo na iya ginuba, kag naglukso sa tubig, kag naglangoy pagkanto kay Jesus. Verse 8, ang ikatang makasasulunod na dito sa sakayan na pagkagalan sa nagtatas na sila, may nakita sila na nagtumpong na baga na may sinugba na isda. Kag may tinapay man. In verse 10, nagsiling kayo si Jesus sa ila, dala ka mo rin isang lalaki sa kanyang nawa. Gani nagsaka si Simon Pedro sa sakayan, kaginbutong niya pahigad ang pukot na puno sa dalagko ng mga isda. Nabali 153 kabilog, pero bisan pa kadamo sa ilan nakuha, wala gid magisi ang pukot. Verse 12, nasiling sa Jesus sa ila, dalay mo ang mga pamahaw, wala gising isa-isa sa iya mga sumulunod na nangiso sa pagkakamakabot kung sinugin siya, kaya nangikaluhan nila na siya amo ang
In verse 13, ginkuha dayon ni Jesus ang tinapay na gipanghatag sa ila. Abuman ang ginhimo sa isda. Verse 14, ikatlo na ilika beses na nagpakita si Jesus sa iya mga sumulunod na alis ang iya pagpamanhaw. Pagkatapos nila pamahaw, nagsilip si Jesus kay Simon Pedro, Simon na anak ni Jonah o ni Juan, ginahigog ba mo kala ako labaw pa sa imo mga kaupod o kaupod ka ini? Nagsabat si Pedro, oo, Ginoo, nahibaluan mo na ginahigog pa ko ikaw, nagsilip si Jesus sa iya at ipada ang ako mga karniro. Verse 16, nagsilip si Jesus sa iya, Simon na nakakiluan, katulad kita basa sa ikatlo na beses ng sinilip si Jesus. Simon na nanganap ni Juan, ano, inahihukam mo bala ako? Nasaklaw si Pedro tungkol kay ikatlo na beses na kinamahal siya ni Jesus kung inahihukam bala niya siya. Gali na sinilip si Pedro sa iya, Ginoo, nalibaluan mo ang tanan, katalbaluan mo na inahihukam mo ikaw. Nagsilip si Jesus sa iya, at ipanya ang akong mga kanero. Amay, salamat sa pulong na amon pagpamalandungan, ang amon pangamuyo sa balaan ng Espiritu na siyang maghatag sa kaalam, kagbukas na pangunahuna, kagtagipusuon, na mahampan namon ang imo pulong. Nagtuloy kami sa sinigahapon, ikaw ang amon manunudlo, gamitan imo alagad sa pagpatpat sa imo pulong. Nagkamita na, nagapasakop sa otoridad sa pulong, kaya mo ini ang sansara sa ngamong kabuhi. Hindi nga magpangamuyo sa pangalan ni Christ Jesus, nagantara mga siling. Amen. So, wala ikot ka mo. Dali, tugutin ninyo ako na dalon ang titulo, Transform to Serve. Ginbag-o kita sa Diyos para magpangalagad sa iya. O kung si Pedro ginrestore, ginbag-o ang iya na tabuhi para sa pagpangalagad. So nagligad ng semana, gindala na ako sa City Church ang John chapter 20 na ang gahong sa pagkabanhaw ni Kristo. Tagining gahong sa pagkabanhaw ni Kristo, diri nato nakita na ang fearful transformed into peaceful. Ang grabe nga kahadlok sa mga disipulo ni Kristo, kaupon sa konsiliya ng mga apostoles, nagpanago sa nakatandado kagsirado kapertahan. Pero sa presensya sa Ginoo, ang tanan kagpaagi kay Kristo nagpahayag siya sa kalilog. Kag dito man gipahayag, hindi lang ang unsi ang naka-experyensya sa kalinog na nabuslan ang ila katahadlong, kundi biskan pa si Tomas ang iya pagkaindi matinuhon, nabuslan sa pagkamatinuhon. Kag sa katapusan, gindala ni Juan na sa katapusan ng mensahe, biskan ang iya panugbasa, nakita man na kung magtuo kita kay Kristo, maka-experyensya kita halin sa kamatayon pagkanto sa kasalan. From death to life. So serious ni siya na ako naging preparar subong yari kita sa John chapter 21. Tag-ining nakita natin dere ang kabuhi man ni Pedro na transforman paagi sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus. So tagaan ko ka mo sa background sa John chapter 21, kung paano sining ang ginapahayag bilang bahin sa ngakong panugod. John chapter 21 is the final chapter that will show to us as Christ, the friend of
sinners. Sumiskal pa si Pedro, isang kamakasasala, naging panginwala niya ang Ginoo naton sa gihapon nakita naton kang kasapuan, naging abyan si Kristo sa tao kamakasasala. Kay bangon may aras siya ng kabalaka kay Pedro kag sa iya mga sumulunod. Kadirima natin makita on this chapter, John did not want to end his gospel without telling his reader that Peter was restored to his apostleship. Ang imbukada sa chapter 1, pagkanto sa ginwali kagina ni Pastor Noni sa City Church sa Acts chapter 4, ang rason nga nakabalik si Peter bangon sa sining John chapter 21. Ganda rin nato nakita na kung sa diin wala gintapos ni Juan ang iya na pagpahayag ngayon na sulat sa maayong balita na iya lang tapuson sa John chapter 20 na paagi sa pagtuad ni Tomas na my Lord and my God kundi ginsubo na niya isang pagiging chapter at gusto niya ipahayag na si Pedro na restored sa pagpangalagdan. Ganda rin nato nakita apart from the information sa sininga chapter na makita natin, we would wonder why Peter was so prominent in the first 12 chapter of the book of Acts. Magamagaling prominent, naging prominente nga siyang naging leader kaya naging dinaya gani si Kristo. Di panginwala ya gani si Kristo. Doon kaagay mo siya sa pastor na nakilala niyo dito eh. Ay hansukong nagapanginwala siya, mawala na siyang Ginoo. Ang itatap ni Andre, base kag pitik mata, wala kita na kahibalo sa plano sa mundo siya nakabuhi. So, dali na ito nakita na kung sa diin, naging prominente siya, kag-leader nga natabo sa dyan na sa Acts chapter 1, pagkanto sa Acts chapter 12. Na kung sa diin, si Juan ay naging associate niya. Kaya gin-address ang book of Acts, Peter and John. Pagkanto sa chapter 4 ng kaginangan, ba't alam mo sa City Church, kaupon man si Peter andyan. So, dire na ito nakita, in this chapter, we would wonder what happened to Peter that his life transformed from defeat to dedicated and devoted life in service. So, naging dedikado na ang iyang kabuhi. Nabisan pa sa verse 18, kung padayunon naton ang John chapter 21, diragin tagna ni Kristo ang iyang kamatayon, na kung sa diin mapatay si Pedro at ilansang man siya. Kaya diraman ipahayag pag-abot sa verse 19 sa John chapter 21, na kung sa diin ang kamatayon ni Pedro, magadala sa kahimayaan sa Ginoo. Nagmayaran ko din nga tatlo pa mga obserbasyon na makita. Tatlo din lang. Mga duha ka oras o kailan sa inyo. Amen. Kaya hamba sa utod na ito kagina nga nakasakay ko. Dami kaya pong balawig ang wali. Oo, oh, maayo na. Kaya nga naman, hindi lang sa isa lang siya kapanimbahon. Gusto niya pagiging magsimba. Kung may katatlo pagiging panimbahon, masimba pagiging siya. Well, that is the manifestation of truly a son of God na nagalong siya na nakabati isang pulong sa iya na agalong. Amen. So, dali natin nakita, tatlo na mga obserbasyon kung paano nabago ang kahintangan ni Pedro. Pero una, ang kahintangan ni Pedro na nakita natin rin, a night of defeat. Ang kagabihanon sa kalutusan. Kaya nga pala sa pulong, pagkaligat sa pilat adlaw, nagpakita liwat si Jesus sa iya mga sumulunod. Dito sa higad sa dagat sa Tiberias o kung dagat ni siya sa Galilee. Amo ini ang natabo. Nagatililipon sila si Simon Pedro, si Tomas, naging tawag na Tabel, si Nathaniel na taga-Kana, masakop sa Galilea, ang mga anak ni Zebedee, kag may duha pag-iing mga sumulunod ni Jesus. Si Pedro, kag may anong siya ng mga kaugdanan, pila talang siya nabilog, pito. So, dali nato nakita sa 11 ka mga apostoles ni Kristo, kay bangod wala naman si Judas, pito galing sila mangingisda. Kag pag-abot sa verse 3, karoon nagsilid si Simon Pedro sa iya mga kaupod, mga
mangisda, mangisda ako. Nagsiling man siya, magaupod kami sa imo, galing nagsakay sila sa sakayan, kag nagpalawod pero sa santo nga gabi, wala gid sila sing may nakuha. A night of defeat. Nga, a night of defeat. Kaya ang instruction sa iya sa Ginoo, nga kung sa diin, masapuan sa Marcos kag sa Mateo, nga mag-una pa mo dito sa Galilea, pagkatapos ka na ba na si Kristo, kay dito ako mag-una, kay dito ko kamo pag-tabuon. Wala nagbando ang Ginoo, nga Pedro, mag-isda ka na, isang tanong na hulak niya sa akon. Si Pedro, hindi kikabalo mag-hulak. Well, wala ang duro sa balain para kay Pedro, nga sa utang nagahulat siya, kaysa magpungko ako dire, nga wala pala ako sa obraho, mag-isda tangay. Basi wala ito na kabayan sa biling si Pedro. Praktikal ha? Luyang niya bang magtrabaho? Kay para kung gusto man niya na makakita sa isda, para may manigya ko kung gusto niya na may makaon. Pero wala sa klaro nga mando sa Ginoo sa ila, ang nakita lang natin nga klaro nga mando, nga gipahayag sa pulong, the Lord has instructed his disciple to meet him in Galilee, the Sea of Galilee, kag amo man ni ang ginmitlan kagina sa verse 1, the Sea of Tiberias. Sa muna nga mga pulungon, klaro wala sa mando ang Ginoo nga magbalik si Pedro sa daan niya nga pagkabuhi, kay ang mando nga napahayag sa sininga pulong, maghulat sila kag dira sila tabuon ni Jesus. Kag sa verse 3, nakita natin dira nga kung sa diin nga nagpahayag, wala gid sila sa may nakuha sa bilog na gabi. Buot silingon, their equal men failure. Sumandae ini otod, nga ining pulong gid pahayag dire. Basta ang tawo magasalig gid lang sa atong kaugalingon nga ikasangkol, abilidad o kun ikasarang. Ang resulta sila, ang kagantangatan sila, ang mukilang ang kapalyahan. Amen. So may ara ang pagpahanundong sa inyo si Pastor. Ano lang pagpahanundong sa ako ni Pastor? We need to keep in mind, you need to take heed. Tagaan nato ni isang tagtalupangon, itanong sa pangunahuna, kagpagipusoon, dapat din nato ilidumdumon. That God bless us only when we abide in Christ and obey His word. Amen. Ang pagpakamaayo po silingon, kung balik na ron ko, nag-aabot din lang kung kita nakaangot kag nagasunod sa pulong sa Ginoo. Di na siya natin makita. Gusto kay pahanumdong sa inyong isang pulungon, without me, you can do nothing. Amen. Kung wala si Kristo sa aton kagabuhi, without Christ, kag wala kita sa iya, ang context ni hindi kita magpabunga. Pero ang tao nga ara kay Kristo, gintag na nala siya na magpamunga gani sa isang pamatiliyon, ang isang matuntun ni Kristohano, magpamunga gina siya. Lantawa biyang imo kainod kung may bunga, hindi pagsinita, hindi paghariya. Pero kung wala, malalang magpamunga kagid. Kayong isa ganit ko sa pang isa na pulot ko na wala ko sa bunga, wala man lang sa pang. Pero kung nakita mo na gani, na damo ka sa bunga, may nagahaboy na, may nagasingit. So, ginangot nila sa Kristohanon. Ang isa ka ng Kristohanon na nagapamunga, kung ginahingabot ikaw, buot silingon, nagapamunga ka na. Amen. Galing ko may nagahingabot, galing siya mo, praise the Lord. Nagapamunga, nagahingabot. So, balik ka na ng pulong. Without me, you can do, dalawang ko kong kagalingon, we can do nothing. Wala git kita sa may mahimo. So ang aplikasyon, simple aplikasyon na ihatag natin sa inyo. Let us be aware of impatience na hindi kita makahibalo magulat. It is better to wait on the Lord for direction than to involve ourselves in useless activities. Kaya ang pagtrabaho nga nagaliw
pagtubuton sang Dios isa lamang kapag uyaw sang tiempo kag tinuod. So madamo sa ginaubra ang tawo nga unsa diin may pag-uyaw sang tiempo kag mga tinuod naga-involve sa mga useless activities. Magahatag ako sa isa lang ilustrasyon. Sa pagbong sa bakuna, damo bisita mga Kristohanong pastor gani nagarali sa lalang. Nga hindi sila magpabakuna. Wala magkapamilit sa inyong gobyerno. Kung may araw doon, mas kapitan nyo, kapamilit sa inyo. Pero kung bisita magpabakuna, kung wala kung kapamilit sa inyo, magpabakuna ka mo. Inyong naya nga choice. Risko nyo na iya. Kung conviction sa inyo sa Ginoo, aluyag ninyo magpabakuna para mamlig, hatin pabakuna ka. Kung wala, kinabaton ka malamon. Bala mo may mga kasimbahanan sa City Church, sa Iloilo, na kung nakabakuna ka na ganit, di kanila magbatunod, kay man, dindawat mo ng marka sa sapat. Hala, hindi ka gano'ng klase sa pagkananduan. So, aluyag na on useless activities. Will ka sila sa dalan, kung diin man na marali sila, o yan lang sa tiempo kang tiniun. Wala din bala kita dumanduan sa atong Ginoo na magrali sa dalan. May tuwa lang na may ara nga civil disobedient nga natabo sa pulong kung isang aklimutanan. Kung ang pulong gitupangan kag hindi na pagipamantala ang pulong kag ang pagtilihipon ginabawalan. Dira ang time nga biskan pagani masulat kita sa ibabaw kag biskan pagani kung ako ng taon sa Book of Acts ang ibang galing sa tinion nga grabe persecution nag-oobra sa underground churches. So, ano man ang pagtumalahan sa sining kalibutan sa gihapon Romano 8 o kung 3-1, magpasakop kita sa pagtumalahan. Tiyabato nila ang paggoberno na itong malaot, hindi man maayo. Bisan pa, maging kaangay ka ni Isaiah, na biskan malaot ang pagtumalahan sa Isaiah 6, versikulo 1, sa gihapon Isaiah 6, that the Lord is seated on the throne. Buon silingon, ano man ang nagkakilina mo sa kalibutan, kontrolado na siya sa Diyos. Ang hambal pa sa 1 Timothy, hambal niya kay Timoteo, bas para may kalinong ang inyong pagkabuhi, pangamuyuin ninyo those who are in the authorities. Working and in authority. Tuluyan nimo mo, may kalinong ang ato ng pagkabuhi, hindi na masyukay sa gobyerno. Luyag mo na nila, nabuligan kita. Gusto nyo magbalik sa normal, pero ang tao, kapakatigda mong gihapon. So, damo mong gihapon sa kakalyahan, ginatulod mong gihapon sa gobyerno. Pero bilang isa ka good citizen, kag mga kanakan sa Diyos, obligado kita magpasako sa ating kapag dumalahan. Makaamin kita sila. Kahit kung magwali, magwill ka kasadalan, it is only useless activities. Uyang lang sa tiempo, uyang sa tiniyon, wala kang diapong simpulos. Kahit kita nagapati ang hambal ni Amos, biskan pa sa kalaot sa kalibutan, ang tao na nakahibalo sa kabubuton sa Diyos, nagahipos na lang. So, dahil ito na kita, na kung sa din, hindi kita mag-involve sa mga useless activities. Nataon natin kung anong prioridad natin sa kabuhi. So kung may araw man sa gobyerno maging gamit sa Diyos, like Daniel and Joseph, sila nag-influensya man sa gobyerno natin, kag wala sila yung nagsuay sa pagdumalahan. Damo na sa problema ang Pilipinas, hindi na pagdugangi. So dali natin nakita, kag may isa pa kutani nga pagadalon, pero hindi na lang na. So nakita natin dali, a night of defeat. Kag amo ini ang kamatuoran nga ibilin ko sa inyo. Any works that is not in accordance with the will of God, na hindi sunod sa kabubuton sa Diyos, do not expect that we can receive any blessing. Basta hindi ganit kabubuton sa Diyos, hindi ka na mag-expecta na may pagpakamaayo nga dala ina sa imo. E nakita natin na rin, sa bukos na gabi, nagtanong kasog ni Pedro,
wala gid sila sa may nakuha. A night of defeat. Pero nakita natin dere ang true founder. But a few minutes labor with Christ, nakita sila sa nagpapanagbanag na. Kag dito nasapuan na kung sa diin, the labor with Christ according to His will accomplished more than a whole night of carnal labor. Basta kaupon mo si Kristo, biskan gamay lang imo ng pagtrabaho, inatanan, mas labing labaw kaysa sa paghimulat lang sa aton nga unod-unod nga ikasampol. Kaya ikaduha na aton pagpamalandungan, not only a night of defeat, but also a morning of decision. Anong morning of decision? Kaya nga ba sa pulong? Direk kita mabasa na lang sa verse 6. Pagbatak nila, hindi na sila makadaog tuwod sa kadamuon sa isda na ilang nakuha. Anong desisyon na ginobra nila? Ako na siya karon pagapamalandungan. Na makita natin sa verse 4, tag verse 6. Ano ginama sa verse 4? Na a morning of decision. Nagputlak na ang adlaw. Pagputlak sa adlaw, nakita nila nagatindog dito sa baybayon si Jesus. Pag-abot sa verse 5, ginhambalan sila ni Jesus. Pag-abot sa verse 6, ginbanduan sila kung anong dapat nila obrahon. At ang resulta sa verse 6b, sa paghulog nila sa pukot, pagbatak nila, hindi na sila makadaog tungod sa kadamugol sa pisda na ilan na buhat. Ang pinakayabi, isa ka desisyon na nakaangot sa kabubuton kagpulong ni Kristo. Gali-gali na ito nakita ang kamaturan. When Peter decided to go back again in fishing without Christ's command, it just ended in nothing. May nakuha siya? Wala. But when Peter decided to follow the Lord's command, now Peter's work was greatly replaced by blessing. A morning decision coming from Peter na hindi niya na pagsundon ang iyang ugalingon. Sino dapat niya sundon? Ang mando sa ating Ginoo. So ining natabo, makapahanong doon kay Pedro, sang bago pa lang siya, gintawag sa ato na Ginoo. Sa Luke chapter 5, ikaduha na nang hitabo na si Pedro naguha, nagpangisda, wala sang isda na nakuha sa bukos na gabi ng pagtrabaho. Pero sang si Kristo, naging kaupon niya, nagsunod sa sabando sa Ginoo, karon madamo ng isda na nakuha niya. Kag-atong ikumpara ang Luke chapter 5 sa John chapter 21. So ikumpara nato na, kuha nato sa prinsipyo. Kag-ano bala ang paglaragway na matun-an nato dire na nagapahayag. Sa Luke chapter 5, sa unang parang siya naging tawag, si Pedro nagpangabudlay sa bugos ng gabi, then a night of Pilyon. Pero sa John 21, ang muling atong ipamalandungan, ang manggihapon. Nagsalig sa siya ko, guling ko, kusog, abilidad, bala mo na din mag-ingisda si Pedro. So, end up in a night of Pilyon. Sa Luke chapter 2, o kung Luke chapter 5, wala sang exact na kadamuon sa isda. No exact number of fish. Pero sa John chapter 21, may ara na 153 ka mga isda. Sa Luke chapter 5, ang ilang lang ba, dumagba. Pero sa John 21, wala din na dumagba. Sa Luke chapter 5, ang atong Ginoo, nag-instruct sa ilahalin sa pambol. Pero sa John chapter 21, he instructed dito sa pangpang sa dagat.
So ano man ang kamatuoran nga gipahayag? So nakita diri sa iban nga mga manugtuon ining Luke chapter 5 is a picture of the church today. Kagang John 21 is the picture of the church in the end when Christ will return. So long we are casting out the net of the gospel. Pero ining lambat do abi naton do magisi. Do abi naton ang aton pagpagabulay, pagpangista, pag-share sa mga balita, do wala sa kapuslanan. Do kapalyahan ang tanan, do magisi. Kaya rin natin nakita na kung sa diin, pero pagbalik sa atong Ginoo sa John 21 naging pahayag man, mahibaluan natin na kung sa diin, ining mga isda, mahibaluan natin kung pilakit ka mga numero ang nadabok. Kagkita tanan ara lang sa isa kapukot na ginapanagiyahan ni Kristo. Subong, matapos ang maruto ang naglakat. Kaangay man sa Luke chapter 5, gintawag niya ang iban ng mga sakayan kaya hindi na nila madala ang isda. Pero din subong sa John 21, ang sakayan lang de Pedro. Pero pagbalik sa atong Ginoo, we will see one church and all redeemed in one gospel net. Today, many boat and fishermen at work. But when Christ returned, we will see one church and all redeemed in one gospel net. So, subong may baluhan natin, do wala agad ko sa may nabulit man, do wala agad sa may urang pagwali ni Pastor Lloyd sa dalan man, do hindi natin mabalaan kung pila na ka mga isda ang nagsulod sa atong pukot. Pero mag-aabot kita ng adlaw ay pahayag sa Diyos nga ang atong tanang pagpangamudlay hindi ini makadto sa wala. Kag kita tanang iya pag-aisahon na ara kita sa gospel or one gospel net. So kari nato nakita in a morning of decision ni Peter, madamo sa nagkahilinabo. Madamo sa pinasahin na bagay naging obra sa Diyos liwat sa iyang kabuhi, naging pakita ng mga milagro na iyang na-experiensyahan. Sa verse 11, dali na tumakita. In verse 11, damo pag-iginig, Peter giving miraculous strength to draw up net that seven men will not able to draw together. Sa verse 6, pito sila nagahunos, hindi masarangan. Pero pag-abot sa 11, si Pedro lang isa, nasarangan ni Pedro. Grabe ang milagro nga kusog. Kamal sa verses, gali dinhulog nila dito ang pukot, pagbatak nila, hindi na sila kadaong. Tungod sa kadamuon sa isla, ngayon lang dito ha. Pero sa si Pedro, nag-responde sa panawagan sa Ginoo. Nagsiling dayon si Jesus sa iya. Dala na mo dire sa pilang na isla na inyong nakuha. Gali nagsaka si Simon Pedro, isa lang sa sasakayan kaging butong niya pahigad ang pukot na puno sa dalagkong isda na bali 153 kabilog. Pero bisan pa madamo sa ilang nakuha, wala hindi siya ang pukot. Grabe nga kusog ang ginrestored sa iya sa Ginoo. Kag madamo pa rin na signifikante nga nakilinabo dire na kung sa din na awiken na pukaw ang pangunahuna kag balatyagon ni Pedro na kung sa din ang pangunahuna siya kung ano ang mga milagro at milagro na eksperyensyahan ni Pedro sa paupod pa niya ang atong Ginoo. Ano na siya ng mga milagro? Una, ang pagdakop sa isda reminded him of his past decision to forsake all and follow Christ. Sa Luke chapter 5, naging hiwat-liwat, nga nahimu-liwat sa John 21, nakapahalungtong kay Pedro sa tiniod, naging tawag siya ni Kristo, naging sigida, gibayaan niyang tanan sa pagsunod lang sa atong nagalong. So isa ini ka number one, nakapahalungtong kay Pedro, and the fire of call, ang sinugba na may baga sa verse 9,
would take him back to his denial. John 18:18, makita mo da sa tinion ng Panginoon ay si Kristo ginagugnawan si Pedro at tuto siya sa may baga nagapainit-init, nakita siya sa salvan ka babae, ikaw ginang kaupod ni Kristo ng taga-Galilea. Habali Pedro, hindi ako to. Tatlo kabisis na di paniniwala ay ang atong Ginoo. So amo ini ipahanumdom sa iya tanan. Kagrima nato nakita, the location sa the Sea of Galilee reminded him for several past experience with Christ. Ano nakita nato dari ka prinsipyo? Sa tinion ba lang nagkalingkang, nagkalingas, nagkapalyak sa pagpangalaga sa Ginoo, na nagadaytor kita sa iya, nagapalayo kita sa iya, ginapabalik niya kita kung saan una ton, una ka na eksperyensya na nakilala natin siya. Amo ng tinion ba lang nagpangluya ko, ginapabalik niya ko pero may kung saan kuya ko gintawan, kung saan ko na eksperyensya ang gahong sa bakong nakabuhi na pinahatag niya sa atin. So, ganun natin nakita, significant ni siya ang dagat sa Galilea. Direkit pa kaon ni Kristo ang 5,000 ka mga tao, Marcos o kon Mateo 14:13 pa kanto ba iti uno, kaupod si Pedro. Direman sa Marcos 14:22 pa kanto 33, nagpanglataton si Pedro, kaupod siya Ginoo. Kadiriman sa Marcos 14:22-33, ginhupa ni Kristo o kung iya ginpahimo linaw ang grabe nga daluyo sa hangin. Kadiriman nakita nato nga nagpamunit si Pedro kag iya nasakop ang isda nga sa sulod may ara nga kwarta. So maayo lang diri sa aton sa Gimaras may nagaliksod bata sa elepante. Si Pedro ya namunit sa sulod sa isda, may kwarta. Uy, dito na pastore nanti, may himo, mamunit ka na sa kwartikan, may isda ang kwarta. Grabe, gamilang group ang na-experiensyahan ni Pedro. Pero kadlawgit ko sa bata sang elepante nga ginatuwangan sa pulo katao. Pagpagod vibes, good kapatid. So para kay Peter, ang ining adlaw is a morning of decision. Kagaton bala subong, kagsaton bala subong, ano balang desisyon kagaton pag-obrahon sa Ginoo? Yes, matuod na may night of the pit kita, pero hindi lang si Peter, pero initanan si Kristo nagapahanumdom sa aton na may isa pagkabag-o nga adlaw na makadesisyon kita na makapangalagat liwat sa Ginoo. May kapalyahan si Peter. Hindi perfecto ang pagtuo ni Peter. Ang lambal galing ni Kristo, Pedro, nagapangamuyo ko sa imo. At kung magabot man ang tinihon, nga kung sa diin, magliwas ka man sa dalunod, kung sa atong pabalang lahik na niman ng pag-ano, I pray you, Peter, that if you turn back, kumagtalikod ka, magapanumbalik ka, magpabaturon mo ang imuutod. Ang pagtuo ni Peter na kapalyahan. Pero ang pangamuyo ni Kristo, na si Kristo nag-interesin siya, wala din siya kapalyahan. Amo na ang rason nga na kapanumbalik si Peter. Ang rason, biskar madamog kita sa kapalyahan sa kabuhi, na nakapanumbalik kita sa pagpangalagad, kaya nag-obra kita sa bagong nga desisyon na mga pangalagad liwat sa iya, bangod si Kristo nag-intercede sa atong. Nagapatunga, nag-aapila si Pastor Lloyd, damo na siya sa kabalbalan, kag mga sala na gin-obra sa kabuhi, pero ako na nagtapos kag-hatag sa kabayanan, gani ang may patawala siya. Nakaibalo ka na sa 1 John, ginpahayag na si Kristo ang ato na abogado. Kat kung si Kristo ang ato na abogado, never get na maperde si Kristo sa paghatag at pagdepensa sa tagsa natin ka mga kaso. Ano man nga kaso ang ginatubang mo? Pagpatay, immoralidad, pagpalawak, pagbutig. Biskan ano man nga kaso, ginako ni Kristo kahit naging maginarad ko siya na nag-ako sa ating kasalanan. So, dali natin nakita, gamay lang aplikasyon na ibilin ko sa inyo.
starting or start your day with Jesus. Start your day lang with Jesus. Bosalingon, fellowship with the Lord and through prayer and don't forget to meditate His word. Nag-obra sa eksaktong desisyon si Pedro, bangun kay naging kaupod niya si Kristo. Kagsang pinion niya nakita niya sa pantalan kung sa atong padre si Kristo. Sa pampang sa tangan, insunod niya ang pulong ni Kristo. So sa ato, wala man si Kristo sa pampang ni kaulat. Bosilingon, umpisahe ang imo adlaw na kung sa din magpakikistorya ikaw sa ato, Ginoo paagi sa tag agamuyo. Kag-umpisahe ang imo adlaw na magpamalandong sa pulong kay dira kita nagakuha sang sabak kung anong ginahambal sa aton sa Ginoo. Hindi ko gusto maging mystical tamo. Normal na nakita nagapakighambal sa Diyos. Pero kung ang Diyos nagpakighambal sa aton nga nagutik siya sa imo, may tingog ka dako. Delikado na. Pero kung nagambal sa imo nga nagpakighambal sa aton ng Ginoo, paagi sa pulong, mapati ko da. Kung gusto mo mahinay mabatian ang pulong sa Diyos, ang tingog sa Diyos, basahin ay. Pero kung gusto mo na mabatian sa tulog ang tingog sa Diyos, basahin ito. Kaya dire kita nagapati na dire nagapakighambal sa ato ng Ginoo, kaya sigurado gid, hindi gid kita magliwas na pulong din sa Ginoo ang ato na batian. Nadumduman yung mensahe ni Pastor Noni that there are three kinds of voice. The voice of the world, the voice of Satan, and the voice of God. Basta hindi na pala voice of God. Pero dali, voice of God yun na yan. Sigurado yun na diya, kaya nga sa Book of Pedro, chapter 1. Sa unang panahon, ang atong Ginoo nagpakighamba sa mga nagkalain-lain ng mga pamalaki. Tuod man, pakighambal siya sa hangin, sa kalayo, biskan sa din lang. Tapos, nagpakighambal siya sa mga propeta. Nagpakighambal siya sa mga nagkalilahe mga propeta at matuod man sa Old Testament. Pero sa ulehi ng mga inadlaw, nagpakighambal siya sa aton, paagi kay sino? Sa iya anak kay Kristo. Ang pulong na ara na pasad niri, kompleto na naging pahayag sa iya anak. So start your day with devotion and prayer or meditation. Amen. So kung nagligad niya si Mana, nalipatan nimo ang pag-umpisa sa imong adlaw sa pagpangamuyo at pagpamalandong, dinhimo ang nakuhas. Pero kung nagligad niya to eh, wala ikaw nagapangamuyo, kag wala ka nagapamalandong, nagalakap ka lang sa iyong puluyan, na wala ganay ka pang nagapamalandong o pangamuyo sa Ginoo, ang amba sa Tagalog, aba, magsisi ka! Inusol! Pusulon sa inusol, hindi nga pagliwata. Magkuha sa bulig sa Ginoo. So good was, bago ako maglakap. Magpamalandong nanay ako kag magpakig-istorya sa Ginoo. Maagi sa pagpamalandong sa ilang pulong kag pangamuyo. Okay. Not only a night of defeat and a morning of decision, but also a day of dedication. Tapos na kita. May pamahaw, wala. Praise the Lord. Busog na ang atong espiritu. Busog pa ang atong lawas. A day of devotion. Islanda lang na, a day of dedication and devotion. Pwede man, a day of devotion and dedication. Baliktaran nyo lang. Susala na nga ako naging type. Ako magaling lang naging type. Susala na siya. Na a day of devotion and dedication. Kaysa sinigang pulong naging pahayag, dire na ito nakita, hindi talaga magbasaho, tatlo kabisis siya naging pamangkot sa atong Ginoo. Tagtatlo man kabisis, minagsabak si Pedro. Pero dire na ito nakita,
since Peter had denied the Lord publicly. Publicly yan ang ipanginwala si Kristo. It was important that there be also public restoration. Sa John chapter 20, may private na sila nga nakita nila si Kristo. So, ako nagapakay nga radil na ni Kristo ang iya sala. O galing lang, sala ni Pedro, hayagan niya ang ginimo, so hayagan niya man kinahanglan kaya ituad. Gani maayo, kung may sala kita nga naobra sa nagliligan, maayo gin ka ginapahan ang doon kita kung kinahanglan ato ni ituad. So, darin natin nakita, ang iyang kabuhi nga may kalutusan, subong, may araw siya nga bagong adlaw na naging komitido at disidido na siya o kontributo na siya sa siling trabaho na ginapaobra sa iya sa Ginoo. So lang tawon hanay naton ang isyo na ginapangatubang ni Pedro. Bago naton lang tawon kung giing siya naging devoted and dedicated. The issue of Peter was his love for Christ. So dali natin nakita, if a man really love Christ. Kung matuod, ang ginahigugma natin si Kristo. His life will be devoted and dedicated. Pero may kumala ginagamit ang sadaan natin na ang pagkuluhan. Dibuto ako ni Santo Santa, mga amusini. Hindi niya dibuto, kaya naman kadatuin mo lang ang dumduman. Ang devoted niya, ang bugos ko nga kabuhi, ginsungka mo na naman pangalagad para sa iya. Ako niyang devoted. Ang atong lugos nga kabuhi, not partial, kundi your whole being was devoted now to Christ. Ang isang katawang matutuod nilagay gugma kay Kristo, ang iyang kabuhi, devoted and dedicated. So, dali natin nakita mo ng isyo na ginapangatubang ni Pedro. Gabalya palangga kung itang Ginoo, kaginapabugan niya pa hindi sa iba niya ng mga apostoles, ng mga kaugdanan, na mas labaw ang pagigumbaya kaysa sa iban. Lantaw na ito, kung din siya nagpahayag sila, na makasaling ka mo, pinapatupatuan ko si Pedro. Hindi. Siya na nagpahayag na mas grabe ang pagigumbaya kay Kristo kaysa sa iban. Gabalya, Pedro. Kambato niya. I will lay down my life for your sake. Ginoo, handa ako mapatay para sa imo. Dahil yung iba ng mga sumulunod, hindi handa mapatay para sa kay Kristo. Grabe, ginapot palangga ni Pedro. So sa tinion, naging testingan siya ng taon na ito kung paano siya napalya, naging kilala niya. Nang iya paghigugma, hindi kaalay gaya ni Kristo. Mateo 26:33, ang labas ang pulong, bisan ang ibang magbiya sa imo, ako hindi kin magbiya sa imo. Grabe na paghihugma ni Pedro. Pero sa tinihon, naging hingabot, naging tilawan si Pedro, dali nato nakita na napalya ang paghihugma ni Pedro. Balamang tao pa makumag ulit. Grabe ang pagtuo ko sa Diyos, sa Diyos subong. Grabe ang pagsali ko sa iya. Grabe ang pagigumpa ko sa iya. Nababa siya ang pastor ang rason nga ahas na subong. Arit ako, bangun diya sa pagigumpa ko sa Diyos. Kaginig pagigumpa ko sa Diyos, wala niya nagabang. Oh, ay, sigurado ka. Hindi ko naman pati. Kaya balatyagon sa tao, magandang ni Jeremiah, ato tagipusoon, maginayaon, nagamasakit. Sino ang makahamok sila? So sa tiniyon na matistingan, kapag dilawan ikaw, di lagi mapahayag kung hasta di ilang paghihugma natin kay Kristo. Si Pedro, gintistingan, kag napamatutaan ng paghihugma ni Pedro na sa paghihugma sa atong Ginoo. Dari natin nakita, there are two different words are used for love. Ang amal sa atong Ginoo, Pedro, ginahigugma mo bala ko, Ginoo, balaan ko ang ginahigugma ko ikaw. Tatlo ka beses yung ipahayag. Pero ang ginagamit na tinaga sa natong Ginoo is agape love. Peter, you love me. You agape me. Pero sa bansi ni Peter, ito ni Peleo. Ang agape, sa Griko na siya mapulungon kung sa atong para counterpart na siya nakatinaga, sacrificial love and divine love.
Kumbaga, ako ni siya katlasis ang pagigugma. Nabiskan ang iyong mga kabuhi, handali mo nga isurrender sa Ginoo. Biskan patyon ka pa, kay bakong ginaigugma mo si Kristo, hindi mo gin siya mapanginwala. Gani wala ko nagapati sa matuntun, ng alagad sa Diyos, naging gamang sa Espiritu Santo, nga ipanginwala iya si Kristo. Kaya pagigugma niya, nagamanipista ang taaray sa pagigugma ni Kristo. Pero nakita natin na rin, ang pagigugma ni Pedro, kaanay man sa atong kong isa. Peter, Olvisios, Bileo. Kundi, pagigugma lang bilang abyan, bilang tao. So, dali na ako na pamatunan na ang pagigugma sa tao, may kapalyaan. Pero sa giyapon, ginbato ni Kristo. Nga nagapahayag sa kamatuuran, doon kaanay lang, palaan ni Kristo ng pagigugma ni Pedro may kapalyahan kaanay man sa iyang pagtuo. Pero, ang pagigugma ni Kristo para kay Pedro, wala gid sa kapalyahan. Kung isa kita, nagigugma, conditional. Higugmaon mo ko, kay higugmaon ta ka. Pero si Kristo, biskan wala sa kondisyon, sino ka man, ano ka man, ginahigugma niya kita. Kaya habasan mo kong Romans, sa gugma ni Kristo, wala na sa aton sa may nakapahamulang. Amo na nga klase sa pagigugma. Ang aton na na-experiensyahan sa aton na Ginoo, nabisaan ang pagigugma ni Peter, nagapahayag na may kapaltahan, pero ang pagigugma sa aton na Ginoo, para kay Pedro, wala nagabago. So sa aton, kung kisa atong pagigugma, mapalyaman. Pero never get mapalya, Brother Gian, ang pagigugma ni Kristo para sa iyo. So ano pagkita natin makita, dire? So dire natin nakita na kung sa diin dire dapat maging dibuto, kagdedikado si Pedro. Sa diin, sa tatlong kabisis na iya nagipahayag, sa dali natin na makita, okay, walang kapatutan, naging highlight ko dira, anong nakita ninyo? Yan habang ni Kristo, Pedro, ginahigugma mo bala ako, tatlong kabisis naging pahayag sa atong Ginoo. Kung matuon, Pedro, na ginahigugma mo ako, anong imuon ni Pedro? Akita na ang akong mga tartiro. Peleyo man o agapi man, pero isa lang ang luya ipaabot sa Diyos kay Pedro. Ang pagigugma na resulta sa pagtatap sa mga katauhan kay mga kaanakan sa Diyos. Dire nato nakita, Peter restored from his apostleship and leadership. Naa siya ang pinaka numero uno. Halin sa chapter 1 sa Book of Acts, pagkanto chapter 12, kay chapter 13, pagkanto sa katapusan na chapter sa Book of Acts, kay Pablo na. Pero dire nato nakita, si Pedro, gin-restored sa Diyos, nga naging mabinungahon ang iyang pagpangalagdan. Naging dedikado, naging deboto, kadedikado si Kristo, nga kung sa diin, dire niya makamatunan kung matuntuon, na ginahigugma niya si Kristo. So ang aplikasyon sa aton, pamantunta ang imong kaugalingon. Lihog kong basa. Uno, dos, tres, basa. Do we really love Christ to feel it and to get your kung matuog yung ginahigugma natin si Kristo, Pastor Renante, Ma'am Adeline, o sinuman, biskan kita, tatapa ang katauhan sa Diyos. Amen. Wala man ako dire. Wala man dire si Pastor Noni. May ginbilin sa ato ng Ginoo na kung matuon din na higugma natin siya, tatapo natin ang isa kag-isa. Amen. So ini ang pagtrabaho na kung sa diin, dire mahimaya ang Diyos. So nakita natin, may duwa na subong katrabaho si Peter. Ang duwa katrabaho ni Peter? Malingis datag, manog, tatap. Peter was minister to both evangelists, pagpangdakop sa isda,
pagwali sa pulong ang pastor o shepherd in the flock bilang pastor man sa pagtatap sa mga anakan sa Ginoo. So kita nagapati nga ang isa ka pastor na gitawag sa hilikoton sa Diyos. Ang pag-evangelismo kag pagtatap hindi mo lang siya masiparar. Kag matuod ang pastor na gitawag espesyal na siya nga hilikoton kag pagpanugyan nga gitugyan sa aton. Pero ang pastor nagapangdaog man sa kalag. Matuod hindi kita nagadaog sa kalag. Pero silong ginagamit ka man daog sa kalag. Kita, subuot silingon, pastor ka man, o ordinaryo ka man, na membro sa simbahan, ang unang obligasyon na gitugyan sa aton sa Ginoo, isa ka mang ingisda, amo ang pagbantala sa pulong. All Christians are expected to be a pleaser of men. But some have called it a special ministry of shepherding the flock. May nagpangsir sa pulong sa duwa. Kag kung may nagresponde sa panawagan sa bayong balita, dalon sa simbahan, kag ang pastor amo ang magatatap. Pwede man ang pastor magwali sa duwa. Kag kung may mabunit nga kalag, dalon sa simbahan, tudluan, hasta na magamit naman sa kaymayaan sa Diyos kasi siya magtubo man kagamitong man ni Kristo. Pero dire, diyan, biskat pamatanon ikaw, basaha ang Acts chapter 8, verse 1, pakatukor, ordinaryo nga membro sa simbahan, sa tinihon naging patay ang isang apostolis ni Kristo, si Santiago, si James, nagpangasubo ang mga apostolis, pero silang naglalaptan, kung diin sila nagkanto, gibantala puno, ordinaryo na membro sa simbahan pero nakaobra sa extraordinary. So dira nato nakita Acts chapter 8 1-4 nga bisan din sila magkato gimbantala ang pulong. So ang nakita ko dire teamwork ni siya sa simbahan. Maayo nga may nabunit kita nga kalag pero kung wala sa may manugtatap sa iglesia ang ina ng kalag ni ato na bunit, dalona siya sa Diyos ibang simbahan. Matuod man, maayong mayara kita nga manugtatap, pero kung wala sa mga katauhan na magapangdaog, magadala sa kalag sa sunod sa simbahan, ano man ang among pagkatapon? Wala man. Evangelist and pastor, nag-opdanay ni sila, kag-indi mo ni sila, pwede mabulat. So, aplikasyon, haluyan na kung paano doon sa iyo. If you really love Christ, we should also love His sheep and tenderly care for them. Conclusion, tapos na kita. We can all make mistake in life. Hindi tanang mag-deny ang kamakuran. Sino di sa aton wala nag-obra sa kapalyahan sa kabuhi? Wala sang gin-obra na hindi maayos sa kabuhi. All of us can make mistake in life like Peter and experience defeat na mag-experience siya sa kalutusan. But through our Lord Jesus Christ, we can start again and be used for His glory. Si Pedro, madamo ang kapalyahan niya na umbra sa kabuhi. Pero, ang ining kapalyahan niya na umbra niya sa kabuhi, pag-abot sa Acts chapter 1, pagkadko chapter 12, ang kabuhi ni Pedro did not remain the same. God used him effectively and faithfully. So kita, ang aton kapalyahan nga naubra, kagkalupigan nga naubra sa nagliligad na tuig 2021, hindi upang na hindi na kita magamit pa sa Diyos, kundi kita magamit pa sa Diyos kung may bago kita na panugod bangod kay Kristo. Amo man ang mensahe yung dindala sa aton nga amay sa iglesia.
sang bag-o pa lang o on first service of January sa 2022. Kalipatantang ato nagliligan. Long behind kung ano pa ang obra sang Diyos sa ato nga kabuhi. Ang salangan nga uyat sa ato, hindi kita makabutyog sa likoton. Kaangay man sa salat at kapaltiyahan na naobra ni Pedro, nagbalik sa daan nga kabuhi. Magsugod ikaw lupa kay Christ Jesus. God bless Guimaras ICMCP. So magandulo kita sa magpakabuyo. Amay salamat gid sa kabuhi ni Pedro. Yes, naka-experience siya sa kalupigan. Kag may mga decision siya na ginoobra sa kabuhi. Kag subok nakita namon ang pagbag-o sa iyang kabuhi na nagamit sa imong pagpangalagdan. He is now devoted and dedicated to serve you, Lord, and to take care of your ship. Gani salamat gid. Gani makapahanugtong sa amon nga kami kumatuod nga ginahigugma namon ikaw at iparon namon ang imo mga karniro. Muligi sila paagi sa pagministeryo sa balaan ni Espiritu na siyang mag-supply sa ilang sang kaalam kung paano nila inimatatak. Kaangay man ni Pablo nga nagapangamuyo sa simbahan sa Episo nga kung sa diin tatlo katuig nga nagahibil siya sa Ginoo nga kung sa diin at ipananinyo ang katauhan sa Diyos nga ginpabantayan sa inyo sa Espiritu Santo nga gintubos ang hamilin na dugo ni Kristo Jesus. So dire na mo nakita nga kung sa diin isa ka trabaho na dapat kami trabahoon sa imo nga hinugtong. Sa liwat sa imo ginang kadayawan at pagpasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus, ang tanang magasalig. Amen na